Accá, 15 Prang, accá. Onora 15 Prang buzi de muni, 15 Prang hoóde yíanor modde hondilla hálot ókkol guzori giyói? Hondilla hálot ókkol medhil ókkol goli, sairó átti gir gal diyére, tar baade hon hon dhoóñr dhoóñr gudang gór ma goliyére, beçiyain dóri nelai félai, nelai baade beçain dóri, e kessúre suri mari diyé, kessúre dóra diyé, kessú fissát bandi félaiye, beçiyain dóri nelai. Ar kessúre de asé, suna sandi fai di, ottisar gorí loi félai duñrai diyé, tar baade en matá hól loiya loiya norme norme maiyafuain dóri zulumi beci goijjé. Suge bodda no aibar na, tar baade indi neli baade saite gi, saite gi de thaimor maze, dur maze guli zettót mare, abbar dhaikka neli gi, dhaikka neli baade goijjai. Enet bari sat goli, enet bari sat goli baade abbar ai saidde, haça sira in beggún furaiya eçe loi zargoi haçi haçi. Zin naki dhoóñr dhoóñr moloi alum ókkol asé, unor holla ó aguttú loi félaiye. Tar baade ar duggo ziba naki zaito son hoibar fek kundi félaiye, zula nela félaiye, kundi, yandi than mari koi gila hoilla nela félaiye. Itar maze baffu tinzon háillaga. Iyo maze háillaga ekku odoma sar asón manúic luksan óiye. Accá, itare hon torika gorí maijje? Mani ne, sairó átti gir gal diyére, ere honikiya utka obar nai to, sira mikiya. Tar baade gudang gór sairó átti giriyére, eddur mane nelaiyére, eddur dóriyére maijje de. Accá, mora lac gín horé? Mora lac gín loi giyé, kessú holla fek fori giyé ne, fori giyé de loi zai ar maincé jonaza di faijje ar kessú gari bori loi giyé. Accá, tóile hozonor, nizor sóke muúntu hozon maijje de deikkó? Añí nizor muúntu 32 zon maijje. Héle ekzon ekzon nam hoto? Añí nam no zani, uggwá Zaitú son, Zaitú sonor fuar nam ar uggwá Soncu, Soncu baade ar uggwá Ismail. Tar baade Moloi Mojumullah, tar baade Karani Kolimullar fua Ashikullah, Boiddo Nozira, tar baade Funduwa Rongor, Inisar Zaber. Accá, ítara ín hon boyosi manúic ókkol mari félai de gín? Un hoidin dhoóñr dhoóñr uggwá.